Tráeme algo con lo que gozar, que el dolor implora el tiempo e impone un collar hecho y extraño de cenizas. Tráete algo con lo que vivir, trae tu pregunta y exprésala por el viento. Trae tu hélice con las silvestres hierbas, lleva tu miedo detrás de mí. Trae tu eco último, en este día escondido ante el frío, en esta presencia donde tu palabra abre el rayo que inunda y no amenaza la tierra. Traigo un hueco abierto donde somos tierra, que besa tu espacio. Traigo un hueco cerrado donde somos por inercia un baile inesperado. Traigo un hueco abierto, traigo un hueco cerrado, traigo un hueco, traigo un hueco cerrado, traigo un hueco abierto, traigo un hueco que besa tu espacio donde somos tierra. Donde somos por inercia un baile inesperado. Traigo un hueco abierto donde somos, traigo un hueco donde somos, que besa tu espacio, donde somos por inercia un baile inesperado. El huracán, corriste aquel día, volviendo sin moral, del único maratón que corriste en la letanía. Fue estupendo el estruendo de un hecho eficiente, como la cosa inerte que volaba, por esos caminos abiertos en el estrecho, por esas luchas externas en el anonimato, por esas esfinges que colapsan la salida. Corriste aquel día, volviendo, corriste aquel día, huyendo. Fue estupendo el estruendo de un sueño eficiente por esos caminos abiertos. Ahora vamos a ver un poco la revista en homenaje a Tristan Tzara. Aitor. Transito tu alma. Hay un estado nervioso que les falta a los árboles. Ahora escucho. Que me sobra a mí mismo todo el tiempo. Somos inevitablemente presas. Un estado vegetal que apremio. El límite y el recuerdo. Que busco y ansío nerviosamente. Tus manos. Por eso escucho atento los frutos caer rotundos. Sobre el césped arcaico. Y las ramas, las hojas. Sobre el tiempo. Las inhalo. Sobre el eje. Y escribo. Y tiempo. Porque escribir es volver a un mismo lugar primigenio todo el tiempo. Sobre el que espero y gimo. Escribir es intentar volver los pasos mientras se continúa hacia adelante. Sobre la meseta abierta por el estrecho, cuando nada queda. Es buscar como un esperólogo solitario en incomunicación. Temblar en el oasis. El corazón de la roca profunda. Llevarme por los caminos. Desde donde emanan sus aguas vítreas. Por los ojos cerrados en la espuma.